Mba'éichapa peime una vez más ñakomparti jeýta la palabra de Dios. Ko'ág̃a jahekáta la Biblia, jaleéta Segunda de Pedro capítulo 3 versículo desde 5. Aleéta. Estos ignoran voluntariamente que en el tiempo antiguo fueron hechos por la palabra de Dios los cielos y también la tierra que proviene del agua y por el agua subsiste, por lo cual el mundo de entonces pereció anegado en agua. Pero los cielos y la tierra que existen ahora están reservados por la misma palabra, guardados para el fuego en el juicio de la perdición de los hombres impíos. Mas, oh amados, no ignoréis esto, que para el Señor un día es como 1000 años y 1000 años como un día. Hasta el versículo 8, ale. Realmente ñande jaikuaarã que un día ñande ñaimetaha en el juicio de Dios. La Biblia oĩ escrito Hebreos capítulo 9, versículo 27 he'i que está establecido para los hombres que mueran una sola vez y después de esto el juicio he'i. He'i ñande upépe ñamano'arã una sola vez ha upe rire mba'e ñande ñanerarõ el juicio. Algunas personas realmente opensa, no, ñamanove ja opáma. Upéva ñande jadisfruta la vida ko mundo ape ári, javivi'arã jadisfruta ha entonces mba'éicha upéi ñamano rire ja opáma la ñande vida. Pero upéva peteĩ error tuichaiterei. Sino la Biblia he'i ñande mientras que jaikove kóa ko yvy ape ári jajeprepara'arã porque un día ñande ñaiméta la día del juicio renondépe. Entonces, la Biblia oexplica ñandéve pe día del juicio, Apocalipsis capítulo 20-pe oĩ escrito. Apocalipsis capítulo 20-pe oĩ, Y vi un gran trono blanco, y al que estaba en él, desde el cual se huyeron los cielos y la tierra, y ningún lugar se encontró para ellos. Mba'e he'i apóstol Juan? Vi un gran trono blanco, he'i. Upévape máva oguapy hína Ñandejára, porque upe díape la día del juicio. Ha he'i los cielos y la tierra odesaparece, he'i. Ha upéi he'i, Y vi a los muertos grandes y pequeños de pie ante Dios, he'i. Mba'e he'i la ñandéve la Biblia? Apóstol Juan he'i, ahecha, he'i, la omano'akue michĩa ha tuicha oĩ de pie delante de Dios, he'i. Ha upéi he'i, Y los libros fueron abiertos y fueron juzgados por las cosas que estaban escritas en los libros según sus obras. ¿Qué significa? Ñande jajehuzgáta a través de la santa palabra de Dios, hasta a través de la Biblia jajehuzgáta. Entonces, péva pe día del juicio-pe mba'e la Dios oporandúta ñande, mba'e, mba'e la, mba'e la tema de péva pe día del juicio. Ñande jaikuaa mba'éipa ñande la ñande delito o la mba'éipa la jajeabsolve'arã ikatu hag̃ua ñande jaikuaa mba'éichapa ñande ikatu upe día-pe jajeprepara. Upéva oexplica ñande la santa palabra de Dios, la Biblia. Ha upéi he'i que vi a los muertos grandes y pequeños de pie ante Dios, y los libros fue abierto. Ha upéi he'i otro libro fue abierto, el cual es el libro de la vida. Ha upéi he'i versículo 15-pe, y el que no se halló inscrito en el libro de la vida fue lanzado al lago de fuego. La noĩ'akue inscrito la libro de la vida-pe, upéva oñemombo la tata mbytépe, lago de fuego. Entonces ñande jahecha, ah, oĩko peteĩ juicio che ra'arõva. Che un día añepresentáta hína delante de Dios, aiméta hína upéva pe gente apytépe. Upe día iko mba'e, mba'e che la ajeprepararã, mba'e che la aprepararã, mba'éicha che añepresentarã delante de Dios, delante del juicio del trono de Dios, mba'éicha che añepresentarã, upéva la ñande ñañeporandu va'ekue. Ñande jahecha la tiempo de Noépe ahí la misma cosa ojesucede. La tiempo de Noépe un día Ñandejára he'i que odestruitaha a todo ser viviente. Me arrepiento de haberlos hecho, he'i. Y le dolió en su corazón, he'i. Entonces upe tiempo-pe he'i, no contenderá mi espíritu con el hombre para siempre, he'i. Porque ciertamente él es carne, he'i, mas serán sus días 120 años. Che ja naime ndaikuaasevéima chugui mba'eve pórte la he'i ñande Ñandejára. Péro ome'ẽ jey 120 años de oportunidad mba'ére. Alguna persona ohendúrõ g̃uarã la juicio de Dios. Ah, ñandéko oĩ peteĩ juicio, ojedestruíta ko la tierra por el diluvio. Ha entonces ñande ojeikuaa mba'épa la Dios oipota, jahekána la Ñandejárape, ikatu hag̃uáicha ñande jajesalva péva pe diluvio. Péichango opensa mo'ã kuri la gente, oreko amo'ã teĩ corazón sensible la upéi olado. Pero Satanás mba'e la ojapóva? Satanás ome'ẽ peteĩ corazón insensible la gente-pe, ani hag̃ua opensa la ijespíriture. Ani hag̃ua opensa la que un día og̃uahẽtaha la juicio de Dios. Entonces upe tiempo-pe, aunque la oĩ la juicio de Dios, oñe oikuaapaite la gente la oĩha la juicio de Dios que outaha la diluvio, pero ma'avéa ndoreko nome'ẽi chupe importancia. Mba'e ha'ekuéra ojapo? Omenda, okaru, opuka, ha'ekuéra tranquilo ovivi. Péva pe tranquilidad moõi ou, ndaha'éi pe tranquilidad ou de la palabra de Dios. Ha'ekuéra ndocreéi la palabra de Dios, ndocreéi hikuái la outaha la diluvio. Upéva ha'ekuéra oĩ tranquilo. Pero realmente oúta kuri la diluvio. Pero oĩ peteĩ persona la ijapytepekuéra upéva ha'erakue Noé. Noé he'i la Biblia halló gracia ante los ojos de Jehová he'i. Mba'ére Noé ohalla la gracia? Ha'e avei oñenterárõ guare ke la oĩha peteĩ juicio de Dios en todo el mundo ojedestruíta por el diluvio, ha'e oñeumilla la ikorasõ ha oheka la respuesta. Ah, chéngo peteĩ persona sentenciado a muerte, oúta la diluvio. Entonces en vez de que che aime tranquilo, aheka la respuesta, moõpa oime. Ha entonces ha'e oñepyrũ oheka la Ñandejárape oikuaase mba'éiko Señor nde oredestruíta. Ñandejára ohecha péva pe korasõ, pe interés oreko ke osolucionase la iproblema, la idificultad. Ha he'i la Biblia, Noé halló la gracia ante los ojos de Jehová. Ha upéi he'i, Noé era varón justo, era perfecto en sus generaciones, con Dios caminó Noé, he'i. Ñande jaikuaa la peteĩ persona ndaikatumo'ãi jamás justo por las obras de la ley, o sea la ibondad rupive, la hembiapo porã rupive. Mba'éicha la ñande la justo hag̃ua es por solamente por medio de Jesucristo. Ha entonces Joé, Noé, mba'e he'i? Noé era varón justo. Mba'ére ha'e justo? Ndaha'éi porque ha'e ibuena obra, porque ha'e mejorve otro persona, sino heta mba'e ojapo rupi. Sino Noé halló la gracia, he'i. O sea que ome'ẽ chupe la justificación gratuita que viene a través de Jesucristo. Ha upéi Noé orrecibi la salvación del pecado. Ha upéi mba'e oiko? Ñandejára ome'ẽ chupe la mba'épa ojapo va'erã. Ekonstruíta peteĩ árka. Okonstrui peteĩ árka ome'ẽmbaite chupe la medída kompléto. Okonstrui ma'erã Ñandejára okonstruika peteĩ árka. Pórke Ñandejára opensa ke oĩne hag̃ua álgien ojupía la árkape Noéndi. Noé no solamente okonstrui la árka, síno avei oñepyrũ ha'e he'i la Biblia pregonéro de hustísia. Mba'e la he'ise upéva? Nuevamente ha'e opredika la héntepe, omombe'u la héntepe, la oĩha peteĩ juicio de Dios. Ha la ojesalva hag̃ua upéva pe juicio de Dios, upéva pe juicio sí o sí oñekumplíta. Oúta la diluvio universal. Ha entonces única manera ndaha'éi ke ojeresolve'arã upéva pe manera según la imanerakuéra, sino ojupi'ã hikuái la árkape. Ojupírõ hikuái la árkape, upéicharõ añoite ikatu ojesalva. Taha'e la ha'éva. Ndaikuaái che upe tiémpope oĩma religión o secta o denominación. No importa upéva la denominación. No importa la opensáva la gente. Solamente oimporta la gente ojupíva la árkape upéva ojesalváta. Péro mba'e la oikóva? Satanás ombotavy jey la héntepe. Satanás ombotavy jey la héntepe pórke Noé ojapo la árka la mónte Ararátpe. Peteĩ montáñape ha'e ojapo la árka. Entónse la hénte he'i, Mba'e, mba'éiko ha'e ojapo upéva? Peteĩ lóko upéva. La várko, la árka ojejapóva pe y kóstare. Pórke péva pe y kóstare oĩvo ikatu ojeipuru, péro la peteĩ montáña ijyvate hápe, upépeko nog̃uahẽmo'ãi la y. Por más ke oky, pórke núnka ha'ekuéra noexperimentái la oky la upeichaite, kómo el diluvio universal. Entonces, la hénte ndokreéi, ojeburla la Noére. Peteĩ lokúra la Noé he'íva chupekuéra g̃uarã. Péako ilóko, ma'ẽpi peẽ pehendu chupe. Ha'e he'i outaha la diluvio, he'i ha ohupytytahápe ha'e pe montáña Ararápe. Péako imposívle. Ndaikatumo'ãi jakree chupe. Mavea ndocreéi Noépe la ojapóva, la ha'e ojapóva hína. Pero realmente upéva la verdad. Entonces, alguno katu he'i, no, ñandéko jarekovéi la ñane religión, ñandéko jarekovéi la ñane creencia, che ndacreéi que la Ñandejára peichaite peve la iñaña ha omboútaha la diluvio ha ñandedestruíta. Aunque ñande ndajejupíri la árkape igualte voi jajesalváta ñande. Péicha la gente opensa. Alguno katu he'i, no, che ndacreéi umíva mba'e, umíva ndojehumo'ãi. Jaiko katu tranquilo. Otro katu he'i, no, jadisfruta la vida. Jajapo katu la jajaposéva porque un día ñamanóve jajaháma 3 metros yvyguýpe ha upépe ñande jaiko jaikoseha, ñande ikatuvéima jaiko he'i. Péicha Satanás ombotavy la géntepe. Péicha Satanás ome'ẽ peteĩ tranquilidad falsa la géntepe, ani hag̃ua ha'ekuéra ojepreokupa la ijespíriture. He'i la Biblia, Noé durante 120 años ha'e oinvita la gente, pejupi la árkape. La única manera de la salvación oúta la juicio de Dios. Ha entonces oúta la diluvio. Entonces la única manera de la salvación pejupínte a la árkape. Ha la ojupi hag̃ua la árkape ni entrada ndojekobrái. Gratis. Peteĩ persona he'ínte che ajupise la árkape, ojupi la árkape ha ojesalva. Ndaipóri otra cosa. Péante la Ñandejára ojerure chupe. Pero uni upéva ndaikatúi la gente ojapo. Mba'ére? Por la incredulidad. Entonces Noé por más que ha'e oinvita la géntepe, por más que ha'e osapukái, ha'e opregona, oho, pero la gente otoma chupe peteĩ como una locura. Kóva ko tiémpope avei la misma cosa. He'i la palabra de Dios ñande, así como en los días de Noé será la venida del Hijo del Hombre. Porque como en los días antes del diluvio, estaban comiendo, casándose y dándose en casamientos, hasta que el día que Noé entró en el arca y no entendieron y vino el diluvio y se los llevó a todos. Así será también este día del Hijo del Hombre. La misma cosa ahí. La salvación de nuestra alma es muy fácil. Ndahasyieterei la jajesalva hag̃ua. Primeramente ñande jaikuaarã que la jajesalva hag̃ua no dependéi la ñande obra, ni la ñande creencia, ni la ñane pensamiento-re. La salvación ou a través de Jesucristo. Ya que ñande ñanasema voi con pecado, ha péa pe pecado rupive ñande jadirigi al infierno, ha péa mba'ére ñande pecador porque jagueronasema voi upéicha, ha ndaiporivéima mba'eve jajapo arã ñande jehegui la japyta hag̃ua libre del pecado, aunque alguna persona he'i nde eñeha'ãrõ, ejesacrificárõ, ejapórõ tal cosa, upéicha nde ejesalváta. Péa peteĩ mentira. Alguna persona ontende vai pe el que persevere hasta el fin será salvo. Ha upéva ojema'erãha oñeha'ã hína ojesalva hag̃ua por su obra. Imposible. Entonces, ya que ñandéve g̃uarã imposible la japyta libre la ñande pecado-gui, mba'e Ñandejára ojapo? Pe oprepara haguéicha peteĩ arca de la salvación gratuitamente ojupi hag̃uáicha, upéicha avei oprepara Jesucristo-pe Ñandejára. Ha ombou chupe ko yvy ape ári, onase por medio de una virgen, ha oñembohéra chupe Jesús. Mba'ére? He'i la Biblia, porque ha'e osalváta la ipuéblo la ipekádogui. Entonces, mba'éicha ikatu ñande japyta libre del pecado? Jesucristo he'i un día, Y conoceréis la verdad, y la verdad os hará libre. Mba'éicha ñande ikatu japyta libre del pecado? Jesucristo ou ñande libertado del pecado. Mba'éicha? La Biblia-pe oĩ escrito claramente, Porque la paga del pecado es la muerte. Japaga hag̃ua la ñande pecado-re único precio oĩ la muerte. Mba'e he'ise la muerte? Upéva ñande jaha la infierno-pe, upéicha japaga la ñande pecado. Qué significa? Ñande ndaikatúi upéva japaga. Ya que ñande ndajarekói ni peteĩ posibilidad japaga la ñande pecado-re, upévare Ñandejára ombou la ita'ýra Jesucristo-pe. Ha mba'e oiko? Okargapaite la ñande pecado ipype. Péicha he'i la Biblia. Upéva ñande ñahenói Jesucristo-pe, Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Ha'e hína la oipe'a la ñande pecado, ma'erã oipe'a opaga hag̃ua ñande vése. Ha efectivamente ha'e opaga ñanderehe. Omano guare pe kurusúre, oñohẽrõ guare pe huguy ñanderehehápe, la última palabra he'i akue, Consumado es. Mba'e he'ise la consumado? Apagapáma. Ja opáma la condenación del pecado porque che acancela. Che apagapaite no solamente el pecado pasado, presente, sino también el futuro. Upéicha he'i la Biblia. Moõ oĩ escrito upéva? Hebreos capítulo 9 versículo 12-pe he'i. Ápe aleéta peẽme, Y no por sangre de machos cabríos, ni de becerros, sino por su propia sangre entró para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. Ñandejára Jesucristo oobtene eterna redención, eterno perdón. Mba'ére la eterno voi la ñane perdona Ñandejára? Porque la Ñandejára ruguy, Jesucristo ruguy omano guare ha'e, péva ndaha'éi omano temporalmente. Heta persona opensaháicha. Hoy en día heta persona opensa que Jesucristo oraha la mitã la ñande pecado. Ha'e ojapo oraha la pecado original. Péva peteĩ mentira, ndoikuaái rupi la Biblia péicha oñe'ẽ hikuái. Ha ñande jajapo la el resto, utilizando alguna palabra de la Biblia omalentendéa, oñeha'ã hína opaga la ipecado. Pero Jesucristo he'i ñande, consumado es, opáma. Eterna redención ame'ẽ peẽme. Ha entonces Jesucristo omanórõ guare ñande justifica. Mba'e he'ise la ñande justifica? Ojapo ñande justo. Justo he'ise ndoguerekovéima pecado ni condenación. Mba'ére péa pe justo ndoguerekovéima pecado ni condenación? Porque Jesucristo ja opagapáma hese la ipecado. Porque la oreko jeýrõ la ipecado quiere decir que ndaha'éi justo, ndaha'éi Jesucristo ndopagapái entonces hese, opagánte a la mitad hese. Pero la Biblia-pe nde'í ninguna parte péicha. La Biblia-pe he'i eterna redención. Entonces he'i la Biblia que por la obediencia de un solo hombre Jesucristo, ñande justo he'i. Araka'e peve justo para siempre. No solamente justo, santo avei he'i. Hebreos capítulo 10 versículo 10 mba'e he'i escrito. En esa voluntad somos santificados, mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Péa pe voluntad-pe ñande santo-me. Mediante mba'e? Mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Péicha he'i ñande la palabra. Pero la gente ndocreéi. Peteĩ locura chupe ella. Mba'e santo tapio ñande. Mba'e justo tapio ñande. Ñandéko ñañeha'ã la ñande justo hag̃ua. El que persevere hasta el fin será salvo. Ñande jajapo'arã ñande la ñane santidarã, ñande jajapo'arã la ñande salvación, ñande rehe odepende. Ha upéicha omenosprecia la Jesucristo. Pero la Biblia nde'í upéicha. La Biblia-pe he'i, Con una sola ofrenda. Hebreos capítulo 10 versículo 14. Peanota ha pehecha, pekompara. Hebreos capítulo 10 versículo 14 mba'e he'i, Con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Y claro, y te digo la Biblia, con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Ojapo ñandehegui perfecto para siempre he'ingo. Ha Ñandejára ohecha que Jesucristo omano gua'e la kurusúpe opa la pecado. Ha'e la Cordero de Dios oipe'a va'ekue la ñande pecado, opagapa la ñande pecado-re, ome'ẽ ñandéve peteĩ nuevo pacto. Hebreos capítulo 10 versículo 16, 17 oĩ escrito. Mba'e he'i, Este es el pacto que haré con ellos después de aquellos días, dice el Señor. Pondré mis leyes en sus corazones y en sus mentes las escribiré. Añade, y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Mba'e he'i ñande Ñandejára? Ajapóta penendie peteĩ nuevo pacto. Ha upéi mba'e he'i? Nunca más, araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pecado ni pene rembiapo vaikuére. Pecado ha transgresiones osignifica angaipa ha tembiapo vaikue. Ha he'i ñande Ñandejára, Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pecado ni pene rembiapo vaikuére. Mba'ére? Porque ojepagapáma. La ndojepagapái nde'i amo'ã kóa ko palabra Ñandejára. Opagapa ko Ñandejára 30 o 40 o 50 o 60 por ciento ha peẽ pepagárõ o si no chemandu'a jeýta he'íta. Péro ápe ko he'i ñande claramente la palabra de Dios, ndaha'éi ko che ha'e peẽme. Bíbliape oĩ escrito, Nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Entonces ñapensa porãmi, Jesucristo ja ojapopáma. Jesucristo ja omanóma la kurusúpe. Jesucristo ja opagapáma la ñande pecado. Entonces la ñande japyta hag̃ua libre del pecado, mba'e jajapova'erã ñande entonces? Jacree upévape ha'e ojapo va'ekue. Ha jacree upéva, upépe ñande jaikéma en Jesucristo. Es lo mismo pe jajupíma pe arca-pe. Oikóma ñande justo, santo y perfecto. Mba'ére oiko ñande justo, santo y perfecto? Porque la Biblia he'i ñande ha'e ñande justifica gratuitamente por su gracia. Por gracia sois salvos por medio de la fe, he'i. Esto no de vosotros, pues es don de Dios. Ha'e ñane santificáma, ojapóva ñande perfecto, ha Ñandejára he'ipáma ñande, araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la nde pecado ni ne rembiapo vaikuére. Che ndaiporivéima condenación, Romanos 8-pe oĩ escrito. Ahora pues ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús, he'i. Ndaiporivéima, he'i. Pero la gente mba'éicha ndocreéi rupi oĩ condenado. Areko la pecado, añerrepenti, añerrecomenda, ajapo apéa, ajapo apéa, oñeha'ã ha'e. Mba'éiko la ojapóva la upe tiempo guare la ojupíntango la arca-pe. Noé nde'i nde ne bueno nde ejupi ha ne ñañáva ani ejupíti. Cualquier persona ojupiséa la arca-pe, sea asesino, sea la taha'e la ha'eha. Ocreérõ la outaha la juicio ha ocreérõ la ojesalvataha la arca, ojupítante, gratis, por la fe. ¿Sí o no? La misma cosa kóa ko tiempo-pe avei. Cualquier persona, taha'e la ha'éa, peteĩ mujer sorprendida en adulterio, la mujer samaritana, el ladrón en la cruz, apóstol Pablo, perseguidor de la iglesia, ha'ekuéra un día ocree en la salvación que es en Cristo Jesús. Che avei. Che un día acree que Jesucristo opagapa la che pecado-re, che justifica, che santifica ha ojapo che imperfecto para siempre. Ha he'i che, Jorge, nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. Ha che acree nde upéva. Acree che korasõ mbytete guive, porque máva la he'íva che upéva. ¿Quién acusará a los escogidos de Dios? Dios es el que justifica, he'i. Dios la he'íva che la justoha, no solamente che, peẽme he'i. Alguna persona he'i che, nde nde orgullosoiterei, pastor, mba'éicha nde tan nde justo ha santo ha perfecto ha. Ndaipóriko la justo ha santo y perfecto. Nde pensamiento-pe g̃uarã ndaipóri, porque nde ndeecreéi la palabra de Dios. Pero según la palabra de Dios he'i ñande, ha'e ñande justificáma gratuitamente. Ojapóma ñande isanto ha perfecto, sin mancha, sin condenación, libres del pecado por la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Entonces, la ojupi hag̃ua la árkape de primero mba'e oikuaa, oĩ peteĩ juicio. Ha entonces ponóike amano mbove pe juicio, ajupi'ã la árka. Pero aunque Noé demasiado fácil he'i chupekuéra ojupi hag̃ua la árkape, ha'ekuaa mbovy persona la ojesalva va'ekue upe tiempo, ocho en total. Noé hembireko oreko tres ta'ýra, Cam, Sem ha Jafet, ha la hembirekokuéra aĩ. En total ocho la ojesalva va'ekue ha upéi mavete ndojupi. Mba'e ndojupi? Noéiko oproivi mba'e chuguikuéra. O Noé okovrase entrada mba'e chupekuéra ha'e. Hepyeterei la ojupi hag̃ua la árkape. Ndaha'éi péva. Pórke Satanás ombotavy chupekuéra ani ha ocree peteĩ kósa tan fácil. Kóa ko tiémpope la mísma kósa avei. Jesucristo ko ja ojapopáma. Jesucristo ko ja opagapáma la ñande pekádore. Jesucristo ko he'íma ñande, Vengan a mí todos los que estén cansados y trabajados y yo os haré descansar, he'i. Jesucristo he'i ñande Isaíaspe, Yo deshice como una nube tus rebeliones y como niebla tus pecados. Vuélvete a mí porque yo te redimí, he'íma ko ñande. Pero la gente ndocreéi péva. No, che añeha'ã, che arekoi la che religión. Che arekoi la che punto de vista, che creencia. Che ndacreéi la Ñandejára omboúne hag̃ua la, la, la juicio eterno. Pévango ijapu. Pévango la gente oinventa va'ekue he'i. Ha péicha oñetranquilisa. O algunos he'i, no, che ndacreéi umi mba'e. Estaban comiendo, casándose y dándose en casamiento. Oúma hína la malo-pe ohakuéra oñetranquilisa hína. Satanás otranquilisa rupi chupe. Upéi Noé ndoúima la persona he'i chupe Ñandejára bueno, tojupi umi animál. Umi animál ohenduve la palávra de Dios ha oupaite hikuái. Noé ojupi peteĩ león, ojupi la hembi, ojupi heta animál. Ha upéi siete día rire omboty la árka. Oñepyrũ oky. Mba'éicha he'i la oky? Las cataratas de los cielos fueron abiertos. Ndaha'éi péicha oky torrencial, sino catarata-cha oky. Cuarenta día y cuarenta noche oky rire, mba'e la oikóva? Completo ojagarrapaite la y, omanombaite la gente. Solamente la osobrevivi va'ekue la árkape ojupi va'ekue. Heta oiméva pe oky jave hína pe oñepyrũ jave oky upépe ocree. Cierto mbora'e la Noé he'i va'ekue ñande, ñande ñaimo'ã ha'e ilóco, pero ko'ág̃a che acreéma jahamína. Ñambota chupe la puerta jahecha ndoabrípa ñande. Ndaikatuvéima. La fe es creer la locura de la predicación. Mba'e la locura de la predicación? Jesucristo opagapáma la ñande pecado. Ndajaguerekovéima pecado. Ñande justo, santo y perfecto delante de Dios. Dios he'i ñande, Nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones. Upéva ocrea, upéva oĩ en Jesucristo. Upéva ndocreéiva, orekóiti he'íti la ipecadoha, upéva orechasa la Jesucristo. He'íti che pecador, upéva ndoikéiti la Jesucristo-pe. He'íva che justo, mba'ére justo? Porque che Jesucristo che justifica por su sangre. Péicha he'i ñande la Biblia. Justificados pues por la fe tenemos paz para con Dios por medio de nuestro Señor Jesucristo. Primeramente, peẽ pepensa, Satanás ndoipotái ñande ñapensa la juicio de Dios ñanderupytýta hína. Upéva tranquilo la gente oĩ. Nopensái. Péro peẽ aníke upéva ojehu peẽme, sino pepensa, ajeprepararã. Ápe he'i, Segunda de Pedro capítulo 3 versículo 5. Estos ignoran voluntariamente que en el tiempo antiguo fueron hechos por la palabra de Dios los cielos y también la tierra que proviene del agua, y por el agua subsiste. Por lo cual el mundo de entonces pereció anegado en agua. Ignoran voluntariamente mba'e he'ise upéva. Ohendu hikuái, péro oignora mba'e he'ise ndorahái en cuenta. Oúta la juicio. Ha'e nopensái upéva. Ha'e opensa mba'épa akarúta, mba'épa upéva iñimportanteve chupe que la ijuicio. Ha upeichagua nunca ndojupíri la árkape, nunca ndorrecibí la salvación. Péro oĩ la persona como Noé. Ah! Chéngo arrecibía la salvación. Mba'éicha jarrecibi la salvación? Oheka la respuesta. Sí o sí otopáta. Péro ndohekáirõ la respuesta, nointeresáirõ chupe, péva maldición ahí. Mba'ére? Porque omanóta hína. Ohóta la infierno-pe hína. Porque mba'ére? La salvación ko ja oĩmbáma, Jesucristo ko ja omanóma, opagapáma la ñande pecado, ofaltántema jaacepta. Ha upévantema la ofalta. Péro lastimosamente hetaiterei oĩ la ndoaceptái. Hetaiterei oĩ la olucháitia contra el pecado. Hetaiterei persona oĩti la hasẽitia la ipecado, ndocreéi rupi la Jesucristo opagapa hague la ipecado. Oĩ otro tipo de persona oĩ, oignora voluntariamente mba'e fin del mundo, mba'e infierno, che ndacreéi umía, che ateo. Está bien, ecreéta hína ág̃a ojehu vove ndéve, porque péva sí o sí ojehúta. Ápe he'i, Pero los cielos y la tierra que existen ahora están reservados por la misma palabra, guardados para el fuego en el día del juicio y de la perdición de los hombres impíos. Los cielos y la tierra que existen ahora, upéva oñe'ẽ hína ñande actualidad, están reservados por la misma palabra para el, guardados para el fuego, he'i, en el día del juicio y de la perdición de los hombres impíos. Ko'ág̃a ndaha'éima y diluvio la oúta hína. Fuego he'i, nañanerarõ hína, nde recibieron la salvación. Algo muy temeroso upéva. Árkape jajupi hag̃ua, mba'e la ñaikotevã? Jajupisénte, jacreénte o la outaha la diluvio ha jajupi. Gratis. La salvación go gratis. Jesucristo, en Jesucristo ñaime hag̃ua, jacreénte anke ha'e ñande justificáma, ñande santificáma, ojapo hag̃ua ñande perfecto, sin mancha. Ya ñane corazón llama al blanco como la nieve. Pero jacreé upéva, ndajacreéirõ, ndaha'éi ñane mba'e. Es lo mismo ndajupíi la árkape. Si oúta la diluvio, acree che, pero ndojupíi la árkape. Ha ndocreéi. Máva la ocrea, pe oĩva en el arca. Máva la ocrea en Jesucristo. Jesucristo oĩa ya upéa librema del pecado. Upéa ya ndorekovéima pecado, upéa justoma delante de Dios. Mba'érepe? Porque Jesucristo ya opagapáma ha ha'e ocree. Upéa he'i ñande la Biblia, el que en él cree ya no es condenado. Pero el que no cree ya ha sido condenado porque no ha creído en el nombre del unigénito Hijo de Dios. Mba'ére la diluvio heta la gente omano ndocreéi rupi, upéva ndojupi. Ndaha'éi ñaña rupi, ndaha'éi upéva rupi, sino ndocreéi rupi. Peichaite aikuaa ko tiempo-pe. Mba'ére la gente oho la infierno-pe, ndaha'éi la iñaña rupi. He'ígo ñande la Biblia, porque no ha creído en el nombre del unigénito Hijo de Dios. Oĩti bajo la condenación ñeha'ã, ojerure perdón, ñarrepenti, oñecondena. Ha la Biblia he'i ndaiporivéima ko condenación, pero ha'e oñecondena porque ha'e oĩ engañado por Satanás. Che adesea peẽme ani peñengaña la Satanás-pe. La Biblia he'i ñande que Jesucristo ya opagapáma la ñande pecado. Una sola vez para siempre. A la verdad, la realidad. Ñande por falta de tiempo ndaikatúi ñacomparti detalladamente umía umi umía umi cosa, pero adesea peẽme peẽ peporandu umía. La salvación ndaha'éi no depende ñanderehe, la depende ñanderehe mavave ndaikatumo'ãi jaike la reino de Dios. Entonces ko'ápe ñacompartíta otro oportunidad-pe ya ñacompartivéta kóa ko punto iñimportanteterei. Che aipota peẽ continuamente pesegi porque heta oĩ guaranípe ohendu porãvéva la palabra de Dios ha pedivulga otra persona-pe ikatu hag̃uáicha ohendu la palabra de Dios. Kóa iñimportanteterei ikatu hag̃uáicha enterovete añantende la palabra de Dios. Ani oiko ñanderehe la Noé tiempo-pe oikóva'ekue heta persona. Che aipota peẽ ahí peime en Jesucristo por la fe, por la gracia. Muchas gracias por la atención.